Mare Musoninko, o jaman ku cukuɲini toxondi jamu, donc ɲa toxoni Demba Traoré. Je suis le président de l'association des élèves étudiants de Diawara. Kuma suga tu moxo be, kofo ke be ga Diawara xarallen tugundi, xarallen xoron kof me, ɲana yimmanke ŋa, donc kofo ke a fasi ke yerno ku. Voilà, lenki o ga no ku be a yageni université Cheikh Anta Diop de Dakar. Donc Sénégal première université be, voilà, o fa dono ɲa lenki. O geri journée be organisé a yageni sur l'insertion professionnelle. Manama, donc an ga na dugutu xaranŋe ŋa, an ga n xaw fini be ndebe pour an ga gollen do feni. Voilà, donc alhamdulillah, lenki journée ke sef ke ɲa kamma. Donc premier thème ken manne, après le bac, que faire après le bac? C'est-à-dire orientation après le bac. O suga tu moxo be baccalauréat ni premier diplôme universitaire. Donc an ga na ken diplôme kita falle, an ga n xaw kebe deberni. Lenki o ri ke ɲa fini ɲe noku, serbe sef ken kamma, a yageni o faba, o axi, donc professeur Dramane Sakho, i ga tana Jomboro Sakho. Ken giri dono ŋa, deuxième thème be gani, a yani l'entrepreneuriat en milieu rural. Donc serbe sef ken xa kamma. Donc grand frère o faba na xa o kaw, donc Hamjata Koita. Maintenant, troisième thème ke xa, c'est l'insertion professionnelle. Voilà, donc diplôme ni ŋi maxa, nan xaw mando mand killutu pour i laga golle kiti moxo be. Donc ke ɲa jef ken kamma ŋa, journée ke sere be ni geri a faba xo a do na saxa xu. Donc yatini parrain, parrain kuni Hamjata Koita toujours, a do Seydou Marega, monsieur Seydou Marega. Donc c'est monsieur Hamjata Koita et monsieur Seydou Marega. Maintenant, sere be ga journée ke saxa xu na wutu i na ta dang patronage, a yani donc o ma Soukeyna Diabira. Donc grande sœur o ma, donc l'entrepreneur be a suga tu département de Bakel no, a do Soninkara su. Donc Soukeyna Diabira, a ya ɲa événement ke marraine ŋa. Voilà, donc lenki journée ke basé ku ɲa kamma. Donc xa remercier. Nke yani Dramane Sakho, lycée Delafosse proviseur xase ɲani, a xirs xase ɲani. I ga di n tirindi ke be ken ni ya, xaralle mangana xara. Ma ga da sere kayitin kita, a toxo ŋeni baccalauréat. A kata telle minna do minna tana. Yo, alhamdulillah, wo safa kamma. O xa daga Sénégali kabe, i ga tini COSPE, a conseil en orientation, i ga bureau be, na document ni ŋutu, na kayitini ŋutu, an ga kille sutu, an ga na BFEM ŋutu, an ga telley, walla an ga na bac ŋita, an ga telley, na su wutu, na photocopie, ni scanner, ni ro internet ŋa na kini lemunu kuwa. Na ɲilla kayitini manki ni sarano ndo lemunu ku yimeni. Kudo i ni yaqile toxo filière ni kusu bawa gebe ɲani. I maxa noxo filière. I maxa dangi filière. Concours ni ɲani, examen ni ɲani, candidature ni ɲani, an candidat posé. An nan présentation ya. Ken bire keta, an na sugandi. Kan ga na di n kene ke a mulla, nte ke mulla. An ga ta ke be mulla, ken po ganta mulla. Alla nta tele. Kan ga na fon kanu, Alla ri ɲinganda, an na daga. Wali ga na fillo siko kita, to maxa sugande ɲa. Ke yani ndek yonto katte ke yani. Alhamdulillah, o do killu ku wori, i ga sanki me moxo be. O do koyiya. An ga mulla na ɲa meccun kille ɲa technicien. Alla nta tele xannen killen xara. Ayi. An ga da xannen killen xawtu. Alla nta nan ke xume an tele électricien do fe ɲa deberi. Wali n tele ɲa avocat ɲa. I bogume, gelli bogume wure xadi gelli BFEM. Yo xa surante ɲana xadi CFEE, BFEM, bac, non. Yogo yeyi, an ken da xaranŋe ke wara. An ɲilla wutu ti killi tana ɲa. Mana, an perdi xaranŋe ke, an tanga formation professionnelle. An xa ga na duruxoto. Alla an CAP passé. BEP, BT, ken do bac ke su an bana. BTS, ken do bac plus 2 ɲa, licence professionnelle ŋey, an xa na continue na wasa walla. An ken xa ga ɲa dara ɲa. Fere ɲa, dara ke wuren man da Qur'an xara tongu ɲani. Xa xanne ke arabe ɲani, ke gol ɲati arabe ɲa, ku gol ɲati français. N xa na killu muru, i gi n xa gesunu nga sede kayiti ngir ga xo bac. Université ke arabe ŋey, dingira tan ni arabe ŋey, jaman palle arabe ŋey. Nga daga lolo, nga na ŋakkile ngi jamane ɲa, nkilu ngi jamane. Ngel lato wo lato, mi nga yille kat jamane ke, nga fondami. Ke su kamma, o su yeme xala, o do élève ni kuy dome, o do sarana ngo dome, i ga lefi fofo, a kayitimma, a arayimma, a aqilemma, a nalli sigina ko, walla na safa, na xayime, o ya xadanga. O elemunu nda, o yi sarano ndanga, o kuy me ke bin sarano ko a lenki kota ke. O yalla ɲagani daxa, a do kubenu suga tewe, debu gume représentant ŋo, modini représentant ŋo, debi tene mukuni benu ga tewe, awa, i ga da xibare ke saxa xunda faba xun kini kubenu ya, i soro siki Hamja Koyta do Sukeyna Jabira, a do Seydou Marega, alhamdulillah, i gari, yogo ya na soutien xay katita, xay kira taxunu a, nan lemunu ku terinka, na ɲille sefene, ni a rayi, na koyi xadi nanti i falle lenki, i falle xumbane. A fata manne ke ya, o ro kofo ke, o da sembe ŋa, o do tu. Kubenu su gari da su bute mura. O ku ke fini kuɲa. Alhamdulillah rabbil alamin. O yi xasu kuɲini xa journaliste be xa gani. Alla ga na berke ro xa golle ke. Xa na xibaaren canqini, xa na koyini. Yogo na ra fayi, ama ke ma tewe lenki. Yogo na ra fayi, a na ɲi tanta maxa yimme, a ga da tankiti kota be, a da bouton tigi cak tak. A ro, a da conférence ke wori, a do simme benu go boga di wori, digamu benu koyi, a ni muga na ɲama giri batten. Alla ga na berke ro xa golle ke ya. O yi duwa ŋa Sudan ko fo ke muwancu, kisiye do tange, saha do jidar jexe do wi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Voilà, donc je tenais d'abord à remercier notre exposant, monsieur Hamzatou Koïta, pour l'intervention qu'il vient de faire, qui est très, très riche. Et un exemple, et c'est du vécu. En tout cas, merci pour sa technicité, merci pour tout ce qu'il nous a apporté. Je vais pas revenir là-dessus parce que là, ça va nous étaler sur le sujet. Il y a d'autres personnes qui doivent intervenir. Moi, le seul truc que je partage avec lui, c'est le fait de dire qu'on peut le faire, nous devons le faire. Surtout la caisse de nos villages. Tout le monde sait que la caisse de nos villages est bien fournie, on a de l'argent, et c'est dommage que cette caisse soit juste destinée pour un cas de décès. Voilà. Donc je pense qu'on n'a même pas besoin de banque. On peut faire notre propre banque. Chaque personne à qui on prête de l'argent investit et il le rend au bout d'un an, 2 ans. Ça, c'est des choses qu'on doit faire dans nos villages partout. Et il y a un truc qui me fait un peu de la peine. Par exemple, une entreprise comme Sedima. Pourquoi on aimerait que Sedima vienne investir dans nos villages et leur donner des terres ? Ça, je ne suis pas très favorable. Ces projets-là, on peut le faire nous-mêmes. Il faut croire en nous-mêmes. On est tout, en fait, le problème, c'est qu'on compte toujours sur les autres. Quand on parle d'entrepreneuriat, c'est notre potentiel à nous. Chacun a du potentiel, ce que chacun peut apporter. On est toujours en train de tendre la main, on n'a pas de travail, il y a du chômage, alors que chacun, au lieu d'aller demander à quelqu'un de te trouver du boulot, mais tu essayes de commencer par une petite chose pour aller plus grand. Mais en général, les gens sont trop pressés, ils veulent toujours la chose tout de suite, tout de suite. Et on investit des millions pour aller en immigration. En ce moment-là, c'est la mode. Il paraît que ces jours-ci, il y a des visas qui se vendent pour aller aux États-Unis et en Espagne. Et moi, le nombre de personnes qui m'a sollicité, vous pouvez pas vous imaginer, vous êtes tous au courant. Voilà, en ce moment, c'est la mode. Donc, nous, on sait investir quand il s'agit d'immigrer, surtout quand il s'agit d'aller en Europe. Chaque famille a mis des millions pour payer des billets pour ses enfants, pour ses amis, pour sa famille, pour aller en Europe. Mais pourquoi pas accepter d'investir dans nos villages ? Et voilà, c'est ça que je voulais apporter. Oui, donc la question de monsieur Soumaré. L'investissement, c'est très compliqué, c'est vrai. Ça demande juste un peu de courage et de croire en soi. Alors moi, c'est mon école, ça fait 4 ans, c'est la quatrième année. On a essayé de recruter beaucoup d'élèves soninkés, et beaucoup de soninkés. Je sais pas, ben, Seydou va me donner son expérience. Alors, sur 100 soninkés que j'ai recrutés, il reste un dixième. Et quand ils sont chez d'autres personnes, ils peuvent rester. Quand ils sont chez leurs semblables, ils restent pas. Parce qu'ils sont peut-être trop ambitieux, je vais dire ça comme ça, pour ne pas dire le mot un peu plus cru. Ils sont un peu ambitieux, ils sont pressés. Ils se sont dit, mais celle-là, c'est une soninké. Donc si elle a pu avoir ça, pourquoi pas moi ? Donc ils sont pressés d'avoir la même chose. Au lieu de se dire, on construit les choses ensemble, après, moi aussi, j'aurai ma part. Mais ils sont très, très, très pressés pour avoir la même chose que toi, quand il s'agit des soninkés. Et ça, c'est un truc que j'ai remarqué, peut-être que je me trompe, parce que moi, ça date que de 4 ans. Seydou pourra me donner plus d'expérience. Et j'ai investi dans l'agriculture. Et à Kilomètre 50, je pense que l'agriculture, c'est la chose qui doit être notre sacerdoce. En ce moment, en tant qu'Africain, je dirais même pas en tant que Soninké, c'est l'agriculture, on doit croire à l'agriculture. Donc là, on peut atteindre l'autosuffisance. On n'a même pas besoin d'avoir des machines de plusieurs millions pour commencer. Les Asiatiques n'utilisent pas de machines industrielles qui coûtent des millions. Voilà, donc je vais pas trop m'étaler vu que le panéliste a déjà dit, na ko Soninkan xane na essayer. Yo, ngani kebe, d'abord no wo axi kiyama mana Amdiatou Koita, a ga da masalanŋe kebe do boro danga, masalanŋe ke, a da suko. Parce que a di yimme expérience ko, a yimme dunŋe, nanti mulini na bure ley, pour que lemunu ŋa, Soninko ŋi nan investi, i nan coxuduya, i nan katta gollu yogo deberini. Donc, ken ni exemple sere ya ga do koy jama ke. Bane andi tan ngati comme o debu ku xalisi ŋo maxa. Debun ke sini ŋa xalisi gab, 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 gabe ŋe. Gili, gili, gili France, ma o jamanu ku noxo, capital ni ku noxo ŋa. Xa ken kes, a xosiɲa, a toxo xosiɲa furun kes. O ga xalisi be rono fure, o nta me rono biranto. Tonŋu ɲani, hinne ɲani, hadamaren ken ke, o yi mulla, an bire nda, o nan tunti, tunti moxo farampare, o nan bulu, bulu moxo farampare. Xa ken xalisi, o ra wo ɲana golli ɲan xalisi, kes ni ku, xalisi be ga ye, xari furu ku falle, xalisi ŋa toxe, xalisi gab, gab, gabe ɲana moxo kes ni ku. Donc pourquoi pas kun xalisi ni be ni ga kes ni ku noxo, o nan hole o yimme, o nan hole o lemunu ŋa, o na kata tabbonin kini soro ŋa, bani so an ga na duguta, an ga na investi au bout de 1 an, 2 ans, an na xalisi ke sagandi kes ke. Donc ke ngoli ɲa moxo o ra wa, a na ko banque de coopérative ni ɲa tan. O sura woro debu noxo ŋa, a ne, ne, ne ɲani. Yo, xa ke ŋa, il faut qu'on a hole de. Xalisin xa nta kini sere an ga ma formé. O ku ga da yaxaru ku be ni tunci, ke ŋa ma ko français xanne. O ga da yaxaru ku be ni tunci Mali, parce que ke ngollu ngobu na Mali ya. Surtout yaxaru. Parce que yere, c'est dommage que sal ke yaxare nga be gante. Yaxaru ku wa de o ga siri tunci, an ga na yaxaru ku formé. An ga na yaxaru su formé, an da debe cu formé. Ke ya di ga ta an ga na yaxare bane xaranŋo, an da jamane mu ma ɲa xaranŋo. An ga na yugu bane xaranŋo, an da sere bane ya xaranŋo. Yaxaru ku coopérative ni ŋa, an ga na yaxare ndema ga investi a coopérative ni ŋa, yaxare nga da moyen kita. Yaxaru ɲime wacce i banque ni ŋi maxa. O ku ga do suru projet ni ku be de debari Mali. Wo da ke ɲa debari, na yaxaru ndema, i ni coopérative ni debari, i na katta yimme duru ŋa ga tambo ni lono meya. Tambo i ga na, i na transformation debari. Yo ke ɲa ni autosuffisance alimentaire ke ritini. Parce que an ga na soxo, soxoye ke fale pour que yo kuru kuna maxa bono, i maxa muti, il faut que an na katta transformer ne. Tayi goni folo manu beni go maxa, il faut que karman karma, même fatta. An ga na fatta ke soxo wala jaxatanŋe, an ga ma xobo dans 3, 4 jours a na muti. Donc, o na ɲaana kamma pour que ku nga katta, a do banane séché ke, i na i saga deberni, na mango ke kawandi na xobo, na gingembre deberni na kawandi na xobo, mango, jaxatanŋe, kuncu Mali, wala kunde wala maku ko français xanne, xindo ko, na ko soninkan xanne pour qu'on a tout. Nanti o kes ni ku beni ga ye, o na, donc, a na sedima exemple kebe ko nanti na soro beni ga na ri investi o debu noxo ŋa, o na ɲiɲen kiniya. Yo, ke ŋa danger xore xore yani déjà, ɲiɲen to maxa o debu ku noxo. Xaro ku yimme, ɲiɲen te xaro maxa, ɲiɲen te lemunu maxa. Ɲiɲen na debu ku ɲa maxa, a do kani yogoni, soro yogoni ɲiɲun ti maxa. Donc, ɲiɲu lamanu beni go maxa, o ga na ku kini industriel ni, ku ŋa na ri haju ni ɲiɲe xoro, xoro, xoro ɲa. Ku ŋa na hectare bane kini, anti baka. Il faut qu'on a 20 hectares kini, 40 hectares. An ga na kini, manen toxo ku yimme maxa. Donc, il faut qu'on fasse très, très attention. Maxa xorti, nanti kati ga na ri ay xalisin kinni ŋa, ay naburen kinni. I ku nga kebe kita, o kunta, o ku menta, o kunta me kita, i ku nga na ta xo de bugu, c'est foutu pour nous, hein. Xara nga na ti nda kinde ndan cumundi, nda ro xanga sino kargi wala sino tambila, c'est foutu. Allah nta xa kita. Donc, on a ɲa très, très attention. I ku nga katte kebe de berno debu ko yimera wo de ber. Sedima i na alimentation ɲa de ber. I na selmu ɲa marna, i gi gagana. O ku xani wara wa ay ame de berni. Ama soxle wakati ne wo continuer sedima pour na ame de ber. Ni mo na ken exemple bane a kafu axi ke exemple. Ay, a ga ti xoto, xota kebe go maxa, o ku beni ga da entreprise ni ndeberi. Tongu ɲani xota ŋay. An ga na entreprise ndeberi nanti ndugu ni xabila mbane a dema su, a na bloqué na. Nke nda école muɲi, wacca sino, a naxa sino naxatandi ɲani ke. Fana ŋa nti na Soninko ɲa privilégié. Nga da Soninko privilégié, a ɲi ŋi maxa xota gabe, gabe, gabe. Parce que Soninke nga na ri, A ga na ɲa a me soninke no ŋa, a ta kuna nan pay na tina, il faut kina me kita tout de suite. A di ɲi ke, a ra ɲa ni ke xale erreur ɲa ni a. Il faut kana me kita tout de suite, tout de suite, parce que an ke ŋa en tant que soninke, a ga na deberi tubabun da, wala a ga na deberi xabila tana da ŋa, an ta toro. Xa ga na deberi an ken soninke da ŋa su, a xortini a, ay muni nan xa xalle me kita. Donc, ken xota n ke da kita, parce que école ke a da ɲi n ga da soninko be ni fende, même pas 1% ɲa n toxo dono. Do xortiye maxa, agriculture ke xa ŋa noxo, agriculture a ga na joppa, ay maxa kilomètre 50. Amma soxla ya nga joppan ti machine be ni ga coûter plusieurs millions. Asiatique ni ŋa ya, agriculture ni deberini inta million gaberoni. Alla wo deberini ti, même sans machine, nke ke ji ke bana an koto. A ga na jinkita, wo hunda deberi, a be ga na lefe wala Alla wori nana kilomètre 50 ya debe ke to ɲana kay sexe. Woye jaxatanŋe ndeberini, woye pastèque ndeberini. Jaxatanŋe, a yani fumbe, a ga tuti, a ga na investi, a lante koyu filisu, xa na tudi na tigen, ke mani musoxono, wacani ngada so. Koyu filisu, koyu, voilà. Koye su, jaxatanŋe ken ke me, made ma me, voilà, rentabilité. A do pastèque. A ga na deberi, donc, Alla wo xayini, France, conteneur ni ŋa, France jaxatanŋe ke, a ga na xobo yere, kamo fili, France, Alla wo xobono kilo 1000. An na xalisi ɲa kitte, siri siri, koy fili, fili, fili su, an na conteneur ɲa xayini, an ga tela a xayi France. Donc, jaxatanŋe, pastèque, yo tigani hukunkul lelanto ɲani, sangume, a fo, a façon ke su. Donc, soxoye, bane su ga na xaran an kan noxo. Nke ga ma kori, bane su wo kan noxo ŋa, xaran da ɲa jardin lemme, sere su sira kita an kan noxo ŋa. Kata ŋa tini, xaran ga tele gunne ke. An kan noxo ŋa, an nan jaxatanŋen coxo, an nan makkan coxo, an nan peyen coxo, an na kata au moins, an salade, an tomate, an ga kebe yigana an kan noxo ŋa, an na deberi. O maxa toxo tini, fo musu wonda ga saxa ɲa wala ko. Nke ku fo musu wa dalla gari gari. Xari, fege ma ɲi maxa, balcon ɲa ɲi maxa, ɲaro do balcon ɲa nga kun coxono. Sankati wacci ke, ke ngara kan do ɲiɲe kita. Donc, ke yan ci o ga na maxa digame ke gillo dina passé, Seydou, inchallah. Merci, xana wani. Monsieur Koïta sur son brillante intervention, qui a été très, très correcte et très, juste pour remercier Monsieur Koïta sur l'intervention qu'il vient de faire sur la démonstration d'un projet de voyage ou bien d'un projet immobilier, bref, d'un simple projet qui a été très, très bien décliné. Maintenant, par rapport à ça, man, le conseil que je donne à tout un chacun, tout investisseur ou bien une personne qui veut faire ce qu'on appelle l'auto-entrepreneuriat doit se poser juste deux questions. La première question, c'est à savoir, par exemple, dans ma localité, qu'est-ce que les gens ont besoin ? Ça, c'est une première question que tout investisseur doit se poser. Une fois que tu as cette réponse, quand tu peux investir. Ou bien, qu'est-ce qui existe dans ma localité, alors que l'existence ou bien la chose qui existe déjà n'est pas bien entretenue. Ce que je donne comme exemple, c'est par rapport à la boulangerie dont monsieur Koïta faisait allusion à Diawara. Nous savons tous depuis 20 ans, 10 ans, tous les gens disaient, par exemple, on doit implanter une boulangerie à Diawara, on doit implanter une boulangerie à Diawara. Tout simplement, la demande était là. Il y avait une forte demande de boulangerie, alors il n'y avait pas de boulangerie. Monsieur Ba a eu le courage de créer cette boulangerie. Nous avons vu tous le résultat qu'il a donné. La deuxième question, c'est par exemple, quand tu es dans une localité, par exemple, tu es à Diawara, il y a une chose qui est là, qui est déjà existante, alors que les gens ne l'ont pas de manière correcte, par exemple. Là aussi, c'est une piste de réflexion. Bref, tout investisseur doit axer sa réflexion sur ces deux options. Qu'est-ce qui existe déjà, dont l'existence n'est pas carrément, n'est pas bien entretenue, ou bien qu'est-ce que les gens qui sont dans cette localité ont besoin alors qu'ils n'en ont pas ? Une fois que tu as ces deux réponses-là, je pense que quand tu feras un investissement, ça sera un investissement qui sera produit. D'où l'exemple du boulangerie de Diawara. Merci.